ibu-ibu soleha ready menu hari ini. Terong balado, sayur asem, ikang tepung, perkedel, ikang bakar, tempe, tahu. Assalamualaikum. Ada sayur paria. Tumis-tumis. Ready juga ikang peye mairo.